Sejumlah pekerja ini terus mengebut proses penambahan atap di bagian peron stasiun Kota Kediri. Dengan panjang 100 meter, perbaikan ini ditargetkan selesai sebelum libur Hari Raya Natal dan Tahun Baru. Penambahan atap tersebut dilakukan demi memberikan rasa nyaman kepada penumpang pada saat musim penghujan tiba. Selain itu, pihak stasiun juga mengganti kursi penumpang yang berada di ruang tunggu dengan yang baru. Hal itu sengaja dilakukan oleh pihak stasiun Kota Kediri untuk menyambut libur Hari Raya Natal dan Tahun Baru 2020. Dengan perbaikan tersebut, diharapkan kenyamanan dan kepuasan penumpang kereta api dapat terpenuhi. Nataru ya, kita Natal dan angkutan Tahun Baru di stasiun Kediri sendiri kita mengadakan perpanjangan overcapping ya, artinya atap dari peron 1, 2, dan 3 diperpanjang, jadi sepanjang kurang lebih 140 meter, jadi untuk mengantisipasi juga musim penghujan, jadi bisa 12 kereta tercover untuk flow naik turun penumpang. Sementara itu, diperkirakan ada sebanyak 5.000 penumpang kereta api yang akan naik dan turun di stasiun Kota Kediri pada libur Hari Raya Natal dan Tahun Baru 2020 mendatang. Winanto Soekarja, Kompas TV Kediri, Jawa Timur. Saudara, Rumah Bakso Malang sajikan puluhan varian jenis bakso. Seperti apa kelezatannya? Informasinya akan kami hadirkan usai jeda berikut.